Gue nyesek gue mah orangnya. Ah, tega banget pada. Gue sedih banget jadi. Gue nangis. Jangan, jangan, jangan. Jangan. Apaan sih? Ah, gue gibang lu. Waduh, galak Ah, lu belum bener. tahu gue. Hah? Ayo gue totok lu. Yang punya kaleng bekas nah iya nah, subrek. Subscribe, Pakai. Subscribe, Subscribe, subscribe. Subscribe. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya anak Betawi. Ah, nyari warung susah. Makin buka jam segini. Lah. Mau ngapain tuh orang? Pok, pok, eh, pok, pok. Aku jangan, pok. Duh, jangan, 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 jangan. Jangan, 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 jangan. Nggak boleh, jangan. Aduh, apaan sih lu? Jangan, jangan. Apaan sih lu? Ye, lagian mau bunuh diri. Siapa yang mau bunuh diri? Gue kan lagi betulin tali jemuran. Ah, gue gibang lu. Waduh, galak Ah, lu belum bener. tahu gue. Hah? Ayo gue totok lu. Waduh. Emang lu kagak tahu gue lama di Banten? Mau ngapain di Banten lama-lama? Lu kagak tahu? Kagak. Gue dagang lepet. Ah, jualan lepet aja, pakai sombong. Jauh-jauh banget lagi jualan lepet ke Banten-Banten. Orang ngomong ngejemur, sangkanya gue mau bunuh diri. Dasar lu. Saya masih ting ting, dijamin masih ting ting. Kita semua jadi ting ting. Kita samper Jian yuk. Yuk. Oh no, Jian no. Yaudah yuk. Jihan. Lu mau kemana sih, Jihan? Mau main, Mas. Main mulu sih setiap hari. Jagain warung dulu nih. Enggak, bosen tahu nggak jagain warung. Nah, lu tiap hari aja lu minta jajan mulu maunya. Jihan aja. Eh, lu lagi lu pada recet-recet, pada nyamper mulu lu. Hah. Pusing gua ngeliatinnya. Dagangan gua sepi. Tiap hari maunya lu jajan doang, mintain duit doang. Awas tang tang tang. Ah, ribet banget nih bocah nih. Nah, gua mau duduk dulu. Ah, pusing gua dah, dagang sepi. Bocah sudah jagain warung aja kagak mau mulu. Aduh, mana banyak banget tukang kreditan ntar nih pada mau. Orang pada kemana sih, sepi banget ya? Biasa juga pada beli es kemari. Nah, kemana ya? Aduh, pusing deh gua kalau begini caranya nih. Mana nih orang pada bocah pada nggak ada, tumben banget ini. Besok giliran bayar kompor. Ah, giliran bayar bulanan. Pusing deh gua dah. Aduh, mana laki gua lagi kere. Eh, apaan sih, Po? Tarik aja, tante sakit ini kita gosok. Eh, kita masih kita joget yuk. Ya, kita ke joget. Udah, tenang aja gua ajarin. Bentar ya, bentar gua ambil dulu bangku bentar. Kok bisa joget? Gimana mau Boro-boro bisa kita. joget? Ayo. Gua pernah latihan. Udah, tenang aja, tenang ya. Gimana sih, ada-ada aja ini ah pakai joget-joget. Tenang aja gua ajarin. Ntar pokoknya enak dah pokoknya ya. Sabar ya. Nih, udah lu baris, gua ajarin. Gimana? Baris sini, sini, sini ya. Diam dulu ya. Cing, aduh, gua Apa, Cing? kaget. Ngelamun aja. Bangun makan nasi sama garam. Apa cing ngelamun aja Iya, kita gue lihat. bingung nih. Ah, gue pusing ngeliat ini jualan gue setiap hari sepi mulu ini. Gue mau belanja bingung, kagak ada duit. Orang pada ngutang mulu lagi, bingung dah gue. Sabar, sabar. Ya ayo saranin. Kita cari penglaris ke dukun. Hah, ke dukun? Cing mau nggak biar warungnya laris? One, two, three, come on. Bau banget sih. Siapa nih yang kentut? Tahu tuh gimana sih lu? Maaf ya, Lela. maaf banget ya. Gua kebablasan. Eh, bujuk busrak, nenek-nenek inget umur, joget aja. Hei, malu, Apaan sih lu? Usir aja lu. malu, udah tua. Biarin, emang kita Bujuk busrak. Eh, dah, bener-bener dah ibu-ibu nih zaman sekarang. Wah, joget-joget mulu, malu. Biarin aja. Orang mau masak, orang wadon mau pantes, mau joget-joget. Ya elah bang, warteg banyak di mana-mana. Tenang aja pak, lauk mateng banyak. Ah, iya itu kembang. Waduh, pakai nyiram-nyiram kembang segala itu. Warna-warni kembang tujuh rupa kali itu. Tumbenan banget ya. Ayo. gua udah belanjain, no. Udah banyak yang dia mau beli. Pantesan juga warungnya rame. Waduh. Begini nih nggak beres nih. Pakai penglaris kayaknya dia nih. Nah, beres nih. Gue bilangin tak warga. Itu mau kemana? Kita nih ada rencananya mau beli beras. Nggak ada berasnya. Iya, udah habis tuh. Gua baru mau belanja ini. Ya udah, aku beli di depan dulu ya. Ya. Syukur, alhamdulillah, burung belibis kan gurame. Dagangan gua habis tadi bocah rame. Wow. Laris manis, Tanjung Kimpul dagangan habis dia udah kumpul. Oke, udah yuk, kita ganti dulu, kita ganti musiknya yuk. Kita ganti yuk musiknya. Nanti aja. Ganti, Po. Ah, ganggu aja ini. Tahu tuh. Yuk kita joget lagi yuk, baru yuk nih ikutin gue nih ya. 1, 2, muter kanan, kiri. Lah, itunya ngapain ya? Malu-maluin aja. Ah, gue isengin ah. Ini kanan, goyang. Lah, HP gue kemana nih? Lah, lu ngeliat nggak? Ya elah, Kemana kita tadi dia? joget sama Empok. Kemana nih HP gue? Cepet amat ya, Po. Nggak ada. Ada di situ. Kemana tadi? Tadi ada di situ. Kemana sih? Dan lu yang ambil ya pada ya? Barangan nunggu-nunggu kagak tahu. Kita lagi Ya kan cuma ada lu doang berdua. Itu HP gua kemana dong? Mana sih HP gua ya? Ya elah. Ya, kentut lagi lu. Astagfirullahaladzim. Gue sangit banget. Penyelok itu di hidung. Nih, dari tadi kita enak ini. Tahu. Ayo, jangan pulang dulu, cari dulu. Cariin dulu. Aduh, bener-bener ya. Udah diajak sama gua latihan joget, HP gua hilang. Ditanya kagak tahu. Lah, ngapain lu? Bau amat ya? Dah, Po. Bau banget. Kita sampai enak. Iya, emang Puyeng. Makan apa sih tuh dia, Sel? Au, makan telur busuk kali, Po ya? Apa makan bangkai kali mana? Iya ya. Hei, Ica itu HP siapa? HP emak gua. Kok ada emak lu? Lagi emak gua goyang-goyang mulu, joget-joget mulu, joget-joget mulu, joget-joget mulu, joget-joget mulu kan bikin malu. Balikin nggak boleh gitu. Enggak apa-apa, ntar gua umpetin. Yaudah, yuk main. Yaudah, yuk main. Taruh dulu sana. Tapi ntar dulu ya, gua taruh HP dulu ya. Iya, cepet, buruan. Ada-ada aja, ada aja. Gua mules lagi ini. Jadi apaan, Po? Aduh. Lu ngeliat HP gua nggak, Bil? HP? Iya. Kagak, datang aja baru. Emang apa itu mulanya, Po, sampai begitu? Buset kentut sampai baunya tujuh rupa begini. Gue mulanya beli es di si Halime. Akhirnya perut gue sakit kayak begini. Mana gue tadi kentut lagi. Mana HP gue hilang. HP pikirin kentut, no. Berobat sono, ucus karatan tuh. Baunya bentak amat nih. Dah, lu sekate-kate lu mulut lu. Makanya, Po, hati-hati zaman sekarang. Barusan kita lewat situ, warungnya penuh, rame. Masa sih, Bil? Lah iya. Satu lagi ya, pas kita lagi lewat, dia lagi nyiramin kayak air kembang begitu sih. Masa lu? Iya. Emang lu ngeliat? Ngeliat. Udah, Po, ah. Balik dulu, ah. Nggak tahan baunya. Buset Iya deh. Aduh. Oh, berarti yang si Kubil ngomong ada benernya tuh. Dia ngeliat si Halime nabur-nabur kembang. Jangan-jangan perut gue mules begini gara-gara dia tuh begitu. Kalau begitu caranya, gue mau bilang sama warga-warga bahwa si Halime itu laku gara-gara pakai penglaris. Tapi gimana ya, HP gue hilang ya. Tapi gue mau bilang warga dulu ah. Lu sih beli di situ. Kembar, lu kenapa lu pada batuk? Aku tadi beli es di warung Cing Halimah. Lu beli di situ? Iya, berseret nih. Oh, jadi lu batuk habis beli di situ? Iya, di situ. Tamu-tamu kembar, batuk pada barengan. Udah, sekarang gini, lain kali jangan di situ lagi ya. Ayo lu pada batuk begitu, ya. Soalnya, Empok juga sakit perut, habis minum es di situ. Ya udah ya, kalau gitu Empok bilangin sama warga lain ya. Iya. Ya udah ya, balik dulu ya. Assalamualaikum. Gue bosen tahu anak gue online mulu. Lu tahu nggak? Setiap hari gue beli pulsa. Iya. Tangan biasa aja kali. Ini gue udah dapat arisan. Nanti gua kemari lihat tuh. Lu mau pakai pinjam? Nggak usah begitu juga kali, kita tahu. Kiting itu begitu tangan. Yang kayak gini lu nggak pada punya. Kalau gua nih lihat punya baru tuh. Ya, udah nggak zaman, Po. Kita Begituan, pengen. Po. Ges, Zaman, ges, zaman, ges. zaman. Apaan gua kagak tahu ini. Utuh itu emang banyak. Ya, Banyak udah dijeli-jeli banget telurnya ini. jeli apaan mah? Jeli itu lagi kita petuk-petuk. Lu datang sama gue. Lu pada ngumpul di sini. Apaan lagi nih? Iya, ngapa emang? Dengerin nih ya. Lu tahu nggak warung si Halimeh orang-orang pada beli di situ pasti pada sakit semua. Masa sih? Siapa? Iya, Nih dengerin, gua aja habis minum es di situ perut gua sakit banget. Belum makan kali. Udah keluar kali. Bener. Tuh kali tuh. Telur busuk banget, bangke lagi. Gua rasa datang bulan kali perut sakit. Kagak tuh, Ti. Gua abis minum es di situ. Terus lagi gua ketemu si Kubil. Kata si Kubil, dia ngeliat si Halimeh lagi nabur-nabur kembang di depan warungnya. Masa sih? Iya, kalau nggak percaya. Jangan sulujun. Kagak. Gua tadi si kembar juga. Ada kebatuk-batuk. Ada gua perut sakit, HP gua hilang. Aduh, bener-bener suwe hari Emang kok kata siapa? Gua kata si Kubil. Emang iya? Iya, tuh dia si Kubil. Bil, Bil, Kubil. Mari. Ada-ada aja. Ini gua bilangin. Apaan? Tarik Ini gua bilangin, nih dia si Lah Kubil. ini mengapa jadi begini? Nih, lu bilangin sama warga. Kayak orang mau nyebrang aja. Iya, lu dibilangin sama warga tentang warung si Halimeh. Iya, disiram misalnya kembang. Kan? Masa sih? Coba kita ke sono Rame, aja. barusan aja bocah nyerbu ada 3 RT. Banyak hamil. Iya, makanya Sekarang kita ke tuh. situ aja. Kita ke sono aja yuk. Ayo, warung Halimeh, ayo, yuk, kita Warung aja. Yuk, kita warung ayo, ayo, biar kita Ayo lu, Bi. Ayo, lu kesana, lu tanggung jawab lu. Ayo, ya, ini. Gimana sih? Jawab lu. Udah, pokoknya udah, jangan pakai lama, ayo cepetan. Tinggalin sendal lu. Udah buruan sendal lu biarin. Udah jalan sama. Ayo cepetan. Lu jangan kabur, Bi. Sini lu jangan kabur. Bayu jangan kayak tahu. Lu gimana sih, Bi? Ada apaan sih rame-rame? Nih, dengerin Halimah ya. Gua gara-gara belanja di elu, perut gua sampai sakit sampai sekarang. Belum lagi tuh si kembar. Belanja dari elu pada batuk-batuk berdua. Sekarang lu jujur aja deh. Iya, Po. Tega-tega banget Jangan sih lu pada. pakai bohong, udah jujur aja. Jalan aja ditawarin gua kagak mau ke situ. Mah yang jujur, yang bersih, udah Iya, pada tega banget. Kok buktinya ada yang lihat, ada yang naburin kembang tadi. Siapa yang ngomong begitu? Si Kubil yang bilang sama gue. Si orangnya Kubil. Iya, si Kubil nih. Kubil. Lu ngomong sama dia deh, Kubil. Bil, Udah, udah lu nyangkut alasan aja lu, Bil. Ngomong sama dia sih. Udah dagangan gua lagi sepi begini, baru mulai rame, lu udah curiga sama gua. Lah, orang juga curiga po, warung kemarin sepi, beberapa hari ini sepi. Nah itu tadi kan kita ngeliat di depan situ tuh. No, yang pas ngomong. Terus apa maksudnya tuh kok nyebar kembang di depan situ? Ya Allah, Pi, lu tega banget sih. Enteng amat main tabok aja. Ya elunya, gua nggak jujur jualannya. Sekarang gini aja Halimah, lu jujur. Lu udah ada buktinya, si Kubil yang ngeliat. Po, begini Po. Itu bocah pada main itu main becekan di dalam, pada main kembang ditaruh di air di dalam. Jadi kita buangin. Curiga Iya, begitu. Ini nih, dia Si Kubil tega banget, gue sampai diserang ibu-ibu. Kan gue nyesek gue sama orangnya. Ah, tega banget pada. Gue nggak pernah begitu, gue mah. Gue sedih banget jadi. Gue nangis. Gue kagak pernah begitu, gue mah. Gue mau diajak-ajakin aja, gue kagak mau. Asal gue kalau begitu jadinya. Jangan kayak gitu. Iya benar. Iya benar. Po, po, bukain, aduh. Duh. Ah, muka gile doangan, udah gua diikat. Malah gua masukin ember lagi. Jajanan gua dibawa lagi. Cuek bener. Emak. Ah. Kagak ada pisau kayak apa kayak ini, gunting kayak apa ini. Hei, Cil. Sini, Cil. Ah, lu mau nggak gua bagi duit? Bukain tali dulu. Duitnya dulu. Bukain dulu. Bukain dulu. Bukain dulu. Duitnya dulu. Kalau nggak mau ya udah. Ya udah bukain dulu. Ya udah saya nggak mau ya pergi. Aduh, dasar lu. Wah, bener-bener lu. Masa iya gua nginep di sini. Tentang pos ronda. Ah, alhamdulillah. Ternyata gampang. Nggak jadi nginep gue di pos ronda.